pagintutulungan to'y agayat agruknoy dita sa diyam isem adjak malipatan tanasudio na'y anagan uray sa dinti ayan lugar sa dinuman aw-awagan diag sartay tanagan mo akasamgitan no malagip ka pusok di mabang-aran adua sabsabong naruay aros rosas di ada ditoy ating nga mapuybuyak ngem awan manlaeng ipakaliwliwaan no di dayta sudem ken kapintas ay wendag ko hindi nga man iyas aso ko ngay naldaw tajak to akayat di sabay